Тайӧ лунсӧ дзолюкъяскӧд виччысям ми пыр, виччысям ми пыр. Но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам, но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам. Ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр. Чолӧм, дзолюк, чолӧм, дзолюк. Шуам ӧтвыв ми, шуам ӧтвыв ми. Татшӧм нима передача, татшӧм нима передача. Видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті. Шонді петӧ, шонді петӧ, миян сиктӧ регыд кыліс, кӧнкӧ дыр нин оліс Мита, гажӧ сійӧс ёна выліс. Дона шонді шонтіс менӧ, менсьым муса мамӧ шонті, дыр нин кӧдзыд сэк ми венӧ, дыр нин пасьтӧмӧс ми лоӧ. Кикуруллю! Мамӧй, муса мамукӧй, тэнӧ праздник лунӧн! Час ме сэсся, час ме чеччы, ой. Мамӧс радейта ме ёна. Сійӧ менам медся дона. Вот. Молодеч! А менам мамӧй, а менам мамӧй, о, шаньысь шань, вот! А менам, а менам, а менам, а менам, а менам, менам медся лӧсьыд, вот! А менам, менам, менам медся бур. А менам, а менам. А тіян кутшӧм мамныд? Мелі, мелі, мелі. Мелі. Шань. Зіль. Шань. А кыдзи сійӧ тіянӧс меліа шуӧ? Менӧ Ваткылюшӧ вильыш поз. А тіянӧс? Виктория. Золотопи. Малямуш. Обезьяна. Обезьяна? Обезьяна. Вывті винёв сідзкӧ. Некодлӧн мамукӧн оз визьлы, отсасям батьӧкӧд ми. Молодеч! А збыль отсасян? А мый вӧчанныд? Пӧсьтам. А сэсся? Пачлӧмтам. Молодеч! Отсась, отсась. А кодлӧн мамыс медся бур? А менӧ мамӧй меліа шуӧ Рулюӧн. А нӧшта Кикурулюшкаӧн, вот. Ваткыль! А мый тэ мамыдлы козьналан? Менӧ со челядь велӧдісны мамӧлы вывті коланатор вӧчны. Видзӧд, видзӧд! Ой, кыдзи тайӧ и шусьӧ. А, пӧсь доз улӧ пуктантор. Вот! Тусь да зэв пуктӧмтор. И збыль коланатор. Пӧркы, ну, мый тэ козьналан, висьтав. А ме ирис козьнала. О, ирис? Ой, ньӧби на али мый? Эг, эг ньӧб, вӧчи, со видзӧд. Ириссӧ вӧчи? Да, вӧчи, Елена Андреевнакӧд. А кыдзи? Час висьтала. Вот кылюшка. Велӧдчан параньсатӧ вӧчны? Да, о, кажитчӧ. На, ӧтикӧс мамлы сюй. Кажитчӧ, чӧскыд. Медводз колӧ, дерт жӧ эськӧ, морковсӧ быдтыны, но миян эм нин быдмӧма, нин сыкӧд ыджыд. Сэсся тайӧ параньсасӧ мыськам. Няйтсӧ муӧсь. Мича мыськалам, оз кӧ мын няйтыс. Куштам пуртӧн. А сэсся куштам параньсасӧ, мича ма пиас пожйыштам. Да кечам чугунӧ, крӧшитам. Шырны колӧ сідзкӧ. Но татчӧ тырыс крӧшитам. Сэсся сюям пачӧ. Пачӧ? Инны, Ваткыль, эн доймы, укват-творогыс кузь. Вермас инмыны. Пыдӧ сюям. Пыдӧ жар пачыс, мед бура пӧжсяс морковыс. А дыр виччысьныс колӧ? Сэсся рытнас лунся узьӧм бӧрся вермам перйыны. А сідзкӧ, узьыштӧм бӧрын перъям. Но сідзкӧ. Ваткыль локтін, бура шойччин. А параньсаыд кӧнкӧ пӧжсьӧ жӧ нин. Видзӧдлыны. Видзӧдлам. А, татчӧ нин кылӧ, тэ кылан он? Кыла. Окота видзӧдлыны зэв. Чӧскыд. Видзӧдлы, Ваткыль, кутшӧм чӧскыд. Колӧкӧ, видлам тшак. Чӧскыд дукыс. Кӧрт лист вылӧ осьтыны. Гожӧм параньсасӧ видлан он, Ваткыль? Видла. Ой, зэв пӧсь. Ой, пӧсь. Пӧсь. Кӧрт листсӧ сюям мойкажас пачӧ, мед сэні косьмас. А, вой кежлӧ. Дыр кутас косьмыны. Вой быд. Ваткыль, садьмӧн. Садьми, водз садьми. Параньсатӧ окота сёйны. Видлыны окота. А, косьмӧма. Этша кольӧма. Сэтшӧм уна сюим, а этша кольӧма. А мыйла тадзи, Елена Андреевна? Косьмис. А, кутшӧм мича. Чӧскыд дукыс. Мамтӧ колӧ видзны, радейтны, но оз позь пӧчьястӧ да ыджыд мамъястӧ вунӧдны. Найӧ ӧд миян мам-батьлӧн мамъяс. Став бурсӧ тіянлы! Дыр олӧй! Да и миянкӧд ворсӧй.